තෙරුවන් සරණයි සියලු දෙනාටම නමෝ බුද්ධාය. Homage to the supremely enlightened Lord Buddha. Good evening, everyone. Very warm welcome to our regular Saturday evening Dhammadana blessing program. However, these Saturdays are very special because last week on 29th we observed the annual Vassāna retreat. So this period is called Vassāna retreat season, the highest meritorious holy period of time in the Buddhist culture and the tradition. Today we start the first Pooja, evening Dhammadana blessing ceremony, to make those benefits of the Vassāna season for all of us. We regularly have this Dhammadana blessing program. You can sponsor these programs to gain the highest merits and to remember your loved ones, share the blessings with all in the family. If you would like to participate by sponsoring these programs, please let us know. Today, the Dhammadana program, the first of the 3 months retreat, every Saturday weekly program, is kindly being sponsored by Mr. Srimal Alok Hettiarachchi, Mrs. Veena Hettiarachchi, daughter Avishi, son Hasindu, and family. They would like to share these merits and blessings with their parents, late parents, Mr. Hettiarachchi Matupala Pereira, also Mrs. Tiasili Pagodarachchi, beloved parents. They would like to share the merits with them all. And also all other relatives and friends. May all those who are no longer with us, departed relatives and friends, share these merits and attain the supreme bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Also, may the blessings be with Mr. Srimal Alok Hettiarachchi, Mrs. Veena, daughter Avishi, son Hasindu, and all in their family, parents, and may they get the good health and the longevity to benefit from this life with the blessings of the Dhamma. May all what they do be successful, and may they have the good health and protection from all around. May the blessings be with all those who are part of our Buddhist center and those who are listening to this, participating into these meritorious activities. හැම දිනාටම තෙරුවන් සරණයි. සෑම සෙනසුරාදා දිනකම සවස ලෙක්චර් ධම්මනිකේතන බෞද්ධ මධ්‍යස්ථානයේ මගින් පවත්වන විශේෂ බෝධි පූජා ආශිර්වාදය සහ ධර්ම දානමය පින්කමයි අපි සිදු කරනු ලබන්නේ. මේ දිනවල සෑම ස්වාමීන් වහන්සේ නමක්ම වස්සාන සමය ගත කරන නිසා වස්තුන් මාසයේ පුරා පැවැත්වෙන පින්කම් විශේෂ පින්කම් හැටියටයි අපි සැලකන්නේ. ඒ ඊ타ම පුණ්‍යවන්ත තුන් මාසය ගිය සතියේ 29 වන දිනින් අපි ආරම්භ කරලා ඒ පින්කම් මාලාවේ සෑම සතියකම සෙනසුරාදා දිනක වස්සානය නිමිති කරගෙන
වැසි කාලය නිමිති කරගෙන විශේෂ ධර්ම දානමය පිනක් සහ පූජාවක් සිදු කිරීමට අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒ සඳහා යම් කෙනෙක් දායකත්වය අරගෙන ඒ පින්කම සඳහා අනුග්‍රහයක් දක්වන්නට පුළුවන්කමක් තිබෙනවා නම් ඒක වස්සාන සමය තුල සිදු කරගන්න ශ්‍රේෂ්ඨ පින්කමක්. ඒ බඳු පින්කමක් සිදු කර ගැනීමෙන් ඔබගේ අභව ප්‍රාප්ත ඥාතීන් එවැගේම ජීවිතවල විශේෂ වැදගත් අවස්ථාවන් සිහිපත් කරමින් පුණ්‍යානුමෝදනා කරන්නට සෙත් පතන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඒ සඳහා දායකත්වය අරගෙන වස් කාලයේ තුල සෑම සෙනසුරාදා දිනකම සිද්ධ කරන පින්කමක දායකත්වයේ ලබා ගැනීමට ඔබත් කැමති නම් කරුණාකර අපහට දැනුම් දෙන්න. අද දවසේ මේ වස්සාන සමයේ පළවෙනි පින්කමේ දායකත්වය අරගෙන කටයුතු කරන්නේ ශ්‍රීමල් ආලෝක හෙට්ටිආරච්චි මහත්මයා, වීණා නෝනා මහත්මිය, හසිඳු පුතණුවන්, අවිසි දියණිය ඇතුළු පවුලේ සියලු දෙනා විසින් විශේෂයෙන්ම අභව ප්‍රාප්ත දයාබර දෙමව්පියන් වන හෙට්ටිආරච්චි මාතුපාල පෙරේරා පියතුමාණන්ටත් එවැගේම පියසීලි පාගොඩ ආරච්චි මෑණියන් ඇතුළු අභව ප්‍රාප්ත සියලු ඥාතීන් සිහිපත් කරමින් පින් අනුමෝදන් කිරීමටයි ඒ බලාපොරොත්තුව. ඒ සෑම දිනාටම මේ උතුම් පින අනුමෝදන් වේවා. චතුරාර්ය සත්‍ය අවබෝධයෙන් උතුම් අමා මහ නිවන් සුවයම සැලසේවා කියන ප්‍රාර්ථනාව ඇති කරගෙන එවැගේම විශේෂයෙන්ම පවුලේ සියලු දෙනාටමත් වීණා නෝනා මහත්මියගේ දයාබර දෙමව්පියන්ට නිදුක් නිරෝගී භාවය පිණිසත් ආයුරාෝග්‍ය භාග්‍ය සම්පත් පිණිසත් සියලු දෙනාම කරන කියන කටයුතු සාර්ථක භාවය පිණිසත් මේ උදාාර කුසලය අද දවසේ මේ ධර්ම දානමය පින්කමේ දායකත්වය අරගෙන කටයුතු කරන ශ්‍රීමල් ආලෝක හෙට්ටිආරච්චි මහත්මයා, වීණා නෝනා මහත්මිය, අවිසිදියණිය, හසිදු පුතණුවන් ඇතුළු ඒ පවුලේ සියලු දෙනාටම යහපත, සැපත, දියුණුව, ශාන්තිය පිණිස වේවා කියන ප්‍රාර්ථනා ඇති කරගෙන එවැගේම මේ ධර්ම ශ්‍රවණය කරන පින්කමට සහ සම්බන්ධ වන විහාරස්ථානයේ සියලු දායක පින්වතුන්ටත් මේ උදාර පින්වල ශක්තිය සැලසේවා. එයගේ ජීවිතත් සාර්ථක භාවයට පත් වේවා. නිදුක් නිරෝගී භාවයේ සැලසේවා. සියලු දුක් පීඩාවන් දුරු වේවා කියන ප්‍රාර්ථනා ඇති කරගෙනයි අද දවසේ මේ උදාර කුසල ධර්මය අපි හැම දෙනා විසින්ම සිදු කරනු ලබන්නේ. ඒ සඳහා විශේෂයෙන්ම අද දවසේ මේ පින්කමට විහාරස්ථානයේ වශයෙන් සම්බන්ධ වන අතිගෞරවනීය ස්වාමීන් වහන්සේලා අපි මේ වෙලාවේදී පිළිගනු ලබනවා. ගාල්ල බද්දේගම රතනසාර විද්‍යායතනයේ විදුහල්පති ධාම්මල පියනන්ද පඬිත හාමුදුරන් වහන්සේ මේ වෙලාවේදී අපි පිළිගනු ලබනවා. Now we are going to start our program. We welcome our most venerable Dhammala Piyananda Pandita Hamduro, the principal of Galla Baddegama Ratanasara Vidyayatana in Sri Lanka. And now we will start our program with observing 5 precepts and then short homage to the Bodhi Pooja, blessing by making the homage to the Buddha Dhamma Sangha, offering our offerings to the Buddha Dhamma Sangha and the sacred Bodhi trees and relics of Buddha. After that, we will listen to a few minutes of the Sinhala Dhamma sermon, and then we will do the chanting of Dhammacakkappavattana Sutta as we usually do during this Vassāna period of 3 months. After that, we will have an English Dhamma sermon, few minutes of meditation, and finishing with short blessings. Now, to observe the 5 precepts, please say Namo Tassa 3 times to observe the 5 precepts. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Itiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Buddham saranam gacchāmi. Itiyampi dhammam saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Itiyampi sangham saranam gacchāmi. Yampi sangham saranam gacchāmi. Itiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Yampi buddham saranam gacchāmi. Itiyampi dhammam saranam gacchāmi. Yampi dhammam saranam gacchāmi. Itiyampi sangham saranam gacchāmi. Yampi sangham saranam gacchāmi. Pāṇātiපාtā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Pātā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Dānā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Dāna vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Māṅgēsu miccācārā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Kāmesu miccācārā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Muvāvādā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Savādā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Kāmēraya majjapamādattānā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Samere majjapamādattānā vēramaṇī sikkāpadam samādhiyāmi. Sadhu, sadhu, sadhu. We pay our homage to the supremely enlightened Lord Buddha, Dhamma and the Sangha. May the blessings be with you all. හැම දිනාටම සිත ශාන්තිය, නිරෝගී භාවය, දීර්ඝායුෂ සුව පිණිස පිළියෙල කරගත් මල් පහන් සුවඳ දුම් ගිලන්පස සියලු පූජාවන් තුන් ලොවක් සනහාලෝ බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත ප්‍රමාණ බුදු ගුණ උදෙසා පූජා කරමි පූජාම වේවා කියන ප්‍රාර්ථනා ඇති කරගෙන අපි හැම දිනම එකට ගාථාවන් කියමින් තුනුරුවන් වන්දනා කරමු. නමෝ තස් භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස් භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස් භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස. ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. බුද්ධං දේවිතං යාව නිපානං සරණං ගච්ඡාමි. ස්වාකාරෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දිත්තිකෝ අකාලිකෝ එහිපස්තිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ විඤ්ඤෝහිති. ධම්මං ජීවිතං යාව නිපානං සරණං ගච්ඡාමි. සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචිපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සවිදං
චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුග්ගලා ඒස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති සංඝං නිරිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි වන්දාමි චේතියං සබ්බං සම්බතානේ සුපදිට්ඨිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධිං බුද්ධ රූපං සකලං සදා යස්ස මුක්ලේ නිසින්නෝ සබ්බාරි විජයං නගවතෝ සබ්බං යතං සත්තා වන්දේ තං බෝධිපාදපං ඉමේතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතා අහං පිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා නමස්තුතේ කනසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනාති ලෝකදීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝරුගං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන රූපේන සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයන්තං පූජා භාජන මුත්තමං වන්න ගන්ධ නෝපේතං ඒතං කුසුම සම්තතින් පූජයාමි පුනිංගත් සීපාද සරෝරුදේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන දේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං උප්පං විලායාති අතායි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ සුගන්ධං සීතලං කප්පං පසන්න මధుරං සුභං පානීය මිතං භගවා පතිගන්නාතෝත්තම අදිවාසේ තුනෝ බන්තේ කිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතෝත්තම අදිවාසේ තුනෝ බන්තේ සබ්බං සද්ධාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කමමි බන්තේ පුරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කමමි ධම්ම සම්දෙත්තික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කමමි සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිපාන පත්තියා ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा තිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा තිරං රක්ඛන්තු දේශනං ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිද්దికා
පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा තිරං රක්ඛන්තු මං පරන්ති ඉදං මේ ඥාතිනම් හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදං මේ ඥාතිනම් හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදං මේ ඥාතිනම් හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ සාදු සාදු සාදු. Now we are moving into our Sinhala Dhamma sermon that would take about 20 minutes. During that time, those who are not familiar with the language, they can practice few minutes of meditation. Otherwise, after that, we will be joining with the program continuing in English. මේ වෙලාවේදී අපි සිංහල ධර්මානුශාසනාව පවත්වන්නටයි ආරම්භ කරන්නටයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒ සඳහා වස්සාන සමයේ සෑම සෙනසුරාදා දිනකම සිදු කරන ධර්ම දානමය පින රැස් කර ගැනීම සඳහා උතුම් ධර්ම දේශනාව පවත්වන ලෙස අපි තාම ගෞරවයෙන් ආරාධනා කර සිටිනවා. ගාල්ල බද්දේගම රතනසාර විද්‍යායතනයේ විදුහල්පති අති ගෞරවනීය ධාම්මල පියනන්ද පඬිත හාමුදුරන් වහන්සේට කවුරුත් ධර්ම ශ්‍රවණයට ආරාධනා කරමින් ධර්ම ශ්‍රවණය කිරීම පිණිස සාදුකාර පවත්වමින් ධර්ම ශ්‍රවණය කරා. සමන්ත චක්කවාලේසු අත්‍රා ගච්ඡන්තු දේවතා සද්ධම්මං මුනි රාජස්ස සුනන්තු සග්ග මොක්ඛදං ධම්මස්සවන කාලෝ අයං බදන්තා ධම්මස්සවන කාලෝ අයං බදන්තා නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ද්වේ මේ භික්ඛවේ අන්තා පබ්බජිතේන නසේවිතබ්බා යෝඡායං කාමේසු කාම සුකල්ලිකානු යෝගෝ හීනෝ ගම්මෝ පොදුජ්ජනිකෝ. මූලාසනේ වැඩ සිටින ලෙක්චර් ධර්මනිකේතනාරාමාධිපති ශාස්ත්‍රපති අකුරල සමිත පඬිත හාමුදුරන් වහන්සේගෙන් අවසරයි. ධර්ම ශ්‍රවණාබිලාසී ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වත්නි, වස්තු මාසේ උපසපන් භික්ෂුන් වහන්සේ ලෙක්චර් ධර්මනිකේතනාරාමේ ආරාධනාවෙන් වස්වසා වැඩවසන මේ 3 මාසය තුල පවත්වන පින්කම් මාලාවේ පළවෙනි දවසේ පින්කම ඒ සඳහා ප්‍රධාන දායකත්වයේ ගෙන කටයුතු කරන්නේ එට්ටිආරච්චි පවුලේ ආලෝක මහත්මයා, වීණා නෝනා මහත්මිය සහ දරුවන් දෙපළ. ඒ වගේම අන්තර්ජාලයේ ඔස්සේ විහාරස්ථානයේ පිරිස මේ පින්කම සඳහා සහසම්බන්ධ වෙනවා. ඒ සඳහා මේ ධර්ම දේශනාවේ මාතෘකාව ධම්මචක්කපවත්තන සූත්‍රය ආශ්‍රයෙන් අපි පවත්වන්නට කල්පනා කළේ මේ තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේගේ සම්බුද්ධ ශාසනයේ පළවෙනි සූත්‍ර දේශනාව. මේ සූත්‍ර දේශනාව බුදුහාමුදුරුවෝ අවබෝධ කරගත් ධර්මයයි අන්තර්ගත වෙලා තිබෙන්නේ. ත්‍රිපිටක ධර්මයේහි මූලික හරය නැත්නම් බුදුහාමුදුරුවෝ හොයාගෙන දේශනා කරපු මූලික ධර්මයේ මොනවද කියලා අහුවොත් කවුරු හරි අපිට සරලව කියන්න පුළුවන් උත්තරේ තමයි ධම්මචක්කපවත්තන සූත්‍රය. මේ සූත්‍රයේ ලෞකික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න අවශ්‍ය කරන කරුණු තියෙනවා. ඒ වගේම ආධ්‍යාත්මික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න විදිහේ කරුණු තියෙනවා. ඒ වගේම බුදුරජාණන් වහන්සේගේ සමාජයට කලෙහි ගුණ දැක්වීමේ ගුණය ඉස්මතු වෙන අවස්ථාව. බුදුහාමුදුරුවෝ
සිද්ධාර්ථ කුමාරයා සසර කලකිරිලා හන්තක අශ්වයත් චන්න ඇමතියත් එක්ක අභිනිෂ්ක්‍රමණය කර දවසේ ඉඳලා අවුරුදු 6ක කාල පරිච්ඡේදයක් මේ පරිේශන කටයුත්තේහි එහෙම නැත්නම් වනගතව භාවනා කරමින් විවිධ විදිහේ දේවල් අත්හදා බැලීම් කළා. අපි දන්නවා ඒ කාලේ හම් වෙච්ච ගුරුවරු කීප දෙනෙක් පිළිබඳව බෞද්ධ සාහිත්‍යයේ සඳහන් වෙනවා. ඒ අසිත තාපසතුමන් උද්දකරාම පුත්ත කියන මේ ගුරුවරුන් දෙපළ. ඊට අමතරව සිද්ධාර්ථ කුමාරයාට හම්බෙන්නේ වනයේදී කැලේදී පස්වග මහණු. මේ පස් දෙනා කොණ්ඩඤ්ඤ වප්ප බද්දිය මහා නාම අස්සජි පස් දෙනයි මේ අය මුනිවරු හැටියට එහෙම නැත්නම් භාවනානුයෝගී පුද්ගලයෝ හැටියට කටයුතු කළා. ඒ අයත් එක්කත් ඇසුරු කළා. ඒ අය සිද්ධාර්ථ කුමාරයාගේ ක්‍රමය හරියන්නේ නැහැ කියලා සිද්ධාර්ථ කුමාරයාව අතහැරලා ගියා. ඉතින් දුෂ්කර ක්‍රියා කරන අවධිය, මැදුම් පිළිවෙත අනුගමනය කරන අවධිය කියන මේ අවස්ථා අභිභව යමින් මධ්‍යම ප්‍රතිපදාවට එළඹිලා බුද්ධත්වය එහෙම නැත්නම් සත්‍ය අවබෝධ කරගත්තා. මේ අවබෝධ කරගත්ත සත්‍ය ධර්මයයි මේ සූත්‍රයේ අන්තර්ගත වෙන්නේ. ඒක පළවෙනියෙන්ම අපේ චතුරාර්ය සත්‍ය දේශනාව දුක දුක හට ගැනීම නැති කිරීම නැති කිරීමේ මාර්ගය කියන අවස්ථා හතර අතුලේ ලෞකික පැත්තටත් ඒ වගේම ආධ්‍යාත්මික පැත්තටත් නිවන් දැකීම නිර්වාණය අවබෝධ කර ගැනීම කියන දෙපාර්ශ්වයටම කරුණු සඳහන් කරන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඉතින් මේකේ පළවෙනියෙන්ම ඒවං මේ සුතං ඒකං සමයං ආදී වශයෙන් පටන් ගන්නෙ. මොකද මේක සූත්‍රයේ වාර්තා කරන්නේ ආනන්දහාමුදුරුවෝ. ඒ නිසායි මේ වාක්‍ය ටික මේ සූත්‍රයට අන්තර්ගත වෙලා තියෙන්නේ. ඒවං මේ සුතං මේ මා විසින් අසන ලදී එක් සමයක බරණසදී ඉසිපතන මිගදායේදී බුදුරජාණන් වහන්සේ පංචවග්ගීය භික්ඛවේ පංචවග්ගීය භික්ෂූන්ට ආමන්ත්‍රණය කළේය. එතකොට එහෙම ආමන්ත්‍රණය කළා බුදුහාමුදුරුවෝ සඳහන් කරනවා ද්වේමේ භික්ඛවේ අන්තා පබ්බජිතේන නසේවිතබ්බා. අන්ත දෙකක් තියෙනවා පැවිද්දන් විසින් අනුගමනය නොකළ යුතු. පැවිද්දන් විසින් යෝචායම් කාමේසු කාමසුකල්ලිකානුයෝගෝ. වද අධික කාම සේවනය නොකළ යුතුය. ඒ වගේම නසේ පබ්බදේසේ විතබ්බා යෝචායම් කාමේසු කාමසුකල්ලිකානුයෝගෝ හීනෝ ගම්මෝ පෝතුජ්ජනයෝ අනරියෝ අනත්‍රයන් විතෝ අත්තකිලමතාන යෝගෝ. අත්තකිලමතාන යෝගය කියලා කියන්නේ ශරීරයේ දැරි දුක් දීම. පැවිද්දන් විසින් අත්කල යුතු අන්ත දෙකකි. එකක් කාම අධික ලෙස සම්පදීම, ඒ වගේම අධික ලෙස ශරීරයේ දුක් දීම. මේ අන්ත දෙක අත්තරලා කටයුතු කරලා ජීවිතයේ ස්වභාවය අවබෝධ කරගන්නවා. ජීවිතයේ ස්වභාවය පළවෙනි ආර්ය සත්‍යයේ බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කරනෝ යෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛං ආර්ය සත්‍යං. දුක්ඛ ආර්ය සත්‍ය. දැන් මේ ජාතිපි දුක්ඛ, ජරාපි දුක්ඛ, ව්‍යාධිපි දුක්ඛ, මරණම්පි දුක්ඛ මේ පළවෙනි සත්‍යය. මේක තමයි බුද්ධ ආගමේ සමහර විවේචකයන් මේ පළවෙනි කරුණ දෙස බලලා තමයි බුද්ධ ආගම අසුභවාදී ධර්මයක් හැටියට සමහර වෙලාවට හඳුන්වලා තියෙන්නේ. නමුත් මේකේ අතුලාන්තයේ අන්තර්ගත කියලා තියෙන ධර්මය බුද්ධ ආගම ලෞකික ජීවිතය ඒ වගේම ආධ්‍යාත්මික ජීවිතය කියන උභය පාර්ශ්වයම සාර්ථක කරගන්න මේකේ කරුණු තියෙනවා. ඒක හරියට රාලිය දිහා බලලා කන දිහා බලලා කුල්ල වගේ කිව්වා වගේ කතාවක්. නමුත් මේකේ පළවෙනි සත්‍ය ස්වභාවය මේ ලෝකේ තියෙන ස්වභාවයයි මේ පළවෙනි එකකින් හඳුන්වා තිබෙන්නේ. ජාති ඉපදීම දුක. ජාති ජරා ව්‍යාධි මරණ ශෝක පරිදේව
පේ විප්‍රයෝග අපේ සංප්‍රයෝග ආදී වශයෙන් මේ ලෝකේ තියෙන මනෝමූලික වශයෙන් මිනිස්සුන්ට ඇතිවන හැඟීම තමයි මේ පළවෙනි සත්‍යයේ ප්‍රකාශ කරන්නේ. මනස්වේගිය සිතුවිලි වෙනස් වෙමින් ඇති වෙමින් නැති වෙමින් ඇති වෙමින් නැති වෙමින් විවිධ වූ විදියට මානසික භාව මානසික සංඥාවන් අපේ මනසට එනවා. ඉතින් ඒ එන ගමන් මගෙහි අපිට මේ සත්‍ය අවබෝධ නැති නිසා අපිට දුකක් කලකිරීමක් වගේ මානසික ස්වභාවයක් ඇති වෙනවා. ඉතින් මේ පළවෙනි සත්‍යයෙන් දේශනා කරන්නේ මේ ලෝකේ තියෙන ස්වභාවය. බුදුහාමුදුරුවෝ ඉපදුනත් බුදුහාමුදුරුවෝ මේක දේශනා කළත් බුදුහාමුදුරුවෝ මේක හොයාගත්තේ නැතත් මේ ලෝකේ පවතින ස්වභාවය. ඒක වෙනස් කරන්න ආර්යයන් වහන්සේලා හැරෙන්න ඒ ස්වභාවයෙන් මිදෙන්න අපිට පුළුවන් කමක් නැහැ. ඉතින් මේ සංසාරික චක්‍රේ ධර්ම චක්ක පවත්තන කියන වචනේත් ඒකයි අදහස. මේක රවුමක් වගේ. සංසාරේ ගමන් කරන රවුමක් හැටියට නිසා තමයි ධම්මචක්ක චක්‍රය රෝධය කියන වගේ අදහස එන්නේ. ඉතින් අපි හැමෝම දන්න මේ ජීවිතයේ ස්වභාවය පළවෙනි සත්‍යයෙන් හඳුන්වනවා. අප්පියෙහි සංපයෝගෝ දුක්ඛෝ මේ වචනේ බැලුවහම සාමාන්‍ය ලෞකික ජීවිතේ අප්‍රිය පුද්ගලයෝ සමහර වෙලාවට මුලින් ප්‍රියතාවයට හිටපු අය කාලයක් ආශ්‍රය කරනකොට අප්‍රිය භාවයටපත් වෙනවා. අපේ සංපයෝග දුක්ඛ. මුළු ජීවිතේම මහා විනාශය මානසික වශයෙන් මහා විශාල ප්‍රශ්නයකට මුහුණ දෙනවා. අපේ සංපයෝග දුක්ඛ. අපේ විපයෝග දුක්ඛ. අපි ප්‍රිය ලෙස හඳුනාගත්ත අය අපිට නැතිවීම අපිට මොනතරම් මානසික අසහනයකට හේතු වෙනවද? අපේ සංපයෝග දුක්ඛ, පේ විපයෝග දුක්ඛ යම් පිච්ඡ නලබති තම්පි දුක්ඛං. අපි හිතන යමක් වේද ඒ නොලැබීම දුක. ඒ දුක තුල මිනිස්සු මානසික වශයෙන් කල්පනා කරනෝ සංසන්දනය කරන්න. ඔන්න සංසන්දනය කරන්න පටන් ගත්තට පස්සේ පියේහි විප්‍රයෝග දුක්ඛ යම් පිච්ඡං නලබති. Tamanට නැති දෙයක් අනුන්ට තියෙනකොට සංසන්දනය වෙන්න පටන් ගන්නවා. සංසන්දනය වෙනකොට ඔන්න ඊර්ෂ්‍යාව පටන් ගන්නවා. ඊර්ෂ්‍යාව පටන් ගන්නකොට ලෝභය පටන් ගන්නවා. ලෝභය පටන් ගන්නකොට සංකිට්ඨේන පංච උපාදානස්කන්ධා දුන්න සංක්ෂේප වශයෙන් පංච උපාදානස්කන්ධයම මිනිස්සුන්ට తాවකාලික සපතක් ගේනවායි කියලායි මේ කියන්නේ. එතකොට මිනිස්සුන්ට සැප විඳින්නම බැරිද? ඔන්න දෙවෙනි සත්‍ය දුක ඇතිවීම. ඇති වෙන්නේ මොකද? දෘෂ්ටි දෙකක් තියෙනවා මිනිස්සුන්ට. මේ ලෝකේ ඉන්න මිනිස්සුන්ට තියෙන දෘෂ්ටි දෙකයි. එකක් තමයි මේ ලෝකේ ඇත. මේ ලෝකේ ඇත පරලොවක් නැත. ඔන්න පළවෙනි දෘෂ්ටිය. ඒකට කියනවා උච්ඡේදවාදී. මේ ලෝකෙ විතරක් විශ්වාස කරන භෞතිකවාදී අයට අපි කියනවා බුද්ධ ධර්මයේ වචනයක් උච්ඡේදවාදී. උච්ඡේදවාදී දෘෂ්ටියේ තියෙන මිනිස්සු කල්පනා කරනවා මේ ලෝකෙ විතරයි. ඒ නිසා මේ ලෝකේ සැප සම්පත් උපරිම ආකාරයට භුක්ති විඳින්න ඕන කියලා කල්පනා කරනවා. ඒ අය එහෙම කල්පනා කරලා කාම තණ්හා සහ භව තණ්හා වශයෙන් කොටස් වලට බෙදෙනවා. කාම තණ්හා, භව තණ්හා, විභව තණ්හා. ඔය තෘෂ්ණා අවස්ථා තුනයි. එතකොට අනිත් අය කල්පනා කරනවා සාස්වත දෘෂ්ටිය මේ ලෝකෙ නෙමෙයි පරලෝකයක් තියෙනවා. ඒ නිසා දීර්ඝ ආත්ම භාවයක් අපි අපිම ගමන් කරනවා. ඒ වගේම විභව තණ්හා කියන මේ ඔක්කොම තෘෂ්ණා සහගත මානව මූලික ස්වභාව. ඔන්න දෙවෙනි ස්වභාවය. ඒ ගමන තුන්වෙනි කාරණය දුක නැති කිරීමේ මාවත, ඊළඟ කාරණේ දුක නැති කිරීමේ මාර්ගය. මේ ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගය. ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගයේ ලෞකික ජීවිතය ගත කරනකොට ඒ ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න අවශ්‍ය කරන කරුණු 8ක් මේකේ බුදුරජාණන් වහන්සේ
දේශනා කරනවා සම්මා දිට්ඨි, සම්මා සංකප්පෝ, සම්මා වාචා, සම්මා කම්මන්ත ආදී වශයෙන් 8ක් තියෙනවා. එතකොට ඒ අට පිළිබඳව සිහිපත් කරාම උභයාර්ථය මෙලොවත් සාර්ථක වෙනවා, පරලොවත් සාර්ථක වෙනවා. මේ අය හැමෝම මේ පිළිබඳව බොහොම හොඳට කරුණු දන්න, අවබෝධ කරගෙන හැමදාම කටයුතු කරන. අපි ගත්තොත් සම්මා අපි මේකෙන් එකක් දෙකක් අරගත්තොත් බැලුවොත් අපේ ජීවිතේට කොහොමද ප්‍රායෝගික වෙන්නේ? සම්මා වාචා. මේකෙන් මිනිසුන්ට පවුලක ගත්තාම සම්මා වාචා කියන පදය මිනිසුන්ගේ මූණු hina ගස්සන්නත් පුළුවන්. මිනිසුන්ගේ මූණු රෞද්‍ර කරලා කේන්ති අවසලා එහෙම වෙන්නත් පුළුවන්. ගෙදරක ගත්තා. උදේ පාන්දර ඉඳලා හවස් වෙනකොට සමහර වෙලාවට එක වචනකින් කෙනෙක්ගේ මුළු දවසම දැස් වෙන්න පුළුවන්. සම්මා වාචා. දැන් මේක දිගට බලුවාම හොඳ වචන. හොඳ වචන මොනවද? බොරු කියන්නේ නැහැ. බොරු කියන්නේ නැත්තේ මේ රටේ ලෝකේ ඉන්න මිනිස්සුන්ට නෙවෙයි. දරුවෝ නම් දෙමාපියන්ට. නෝනා නම් මහත්තයාට. මහත්තයා නම් නෝනාට. අම්මට තාත්තට ගුරුවරුන්ට. බොරු කියන්නේ නැහැ. බොරු කියන්නේ නැහැ කියලා කියන්නේ සත්‍ය වචන කතා කරනවා. සත්‍යවාදී. ඒ වගේම වචනේහි දෙවෙනි එක පරුසා වාචන. පරුස වචන කියන්නේ අනුන්ගේ හිත් බින්දෙන වචන කියන්නේ. අම්මලා තාත්තලාට ළමයි කතා කරන්න ඕන බොහොම සුමට ආදරණීය වචන වලින්. එහෙම කතා කරන්න උත්සාහ කරන්න ඕන. දරුවන්ටත් එහෙමයි. අනිත් අයටත් එහෙමයි. පිසුනාවාදී පරුස වචන කියන්නේ. පරුස කියලා කියන්නේ අනුන්ගේ හිත් බින්දෙන වචන. ඒ වගේම පිසුනාවාදී. පිසුන කියලා කියන්නේ කේලම්බස්. අරක අතන මෙහෙම තුන ඕපදූප වගේ අදහස්. මේක මෙතන තිබුණා මේක නැති දෙයක් ඇතිසේ සලකා කීම. නැති දෙයක් ඇතිසේ සලකා කීමට අපිට සිංහලේ පාවිච්චි කරලා පිසුන වාච. පිලුණු බස්. ඒවා වැඩක් නැහැ. ඒවා ඉවත දමිය යුතු දේවල්. ඉතින් බුදුරජාණන් වහන්සේ සම්මා වාචායි අවස්ථාවේදී යහපත් පරුසාවාච, මුසාවාද, පරුසාවාච, පිසුනාවාච සහ හිස් වචන තේරුමක් නැති වචන ප්‍රකාශ කරන්න එපයි කියලා. මේ සම්මා වාචා කියන එකම ගත්තාම මිනිස්සුන්ගේ ජීවිතයේ ඇති වෙන විවිධ ලෞකික ජීවිතයේ ඇති වෙන ගොඩක් ප්‍රශ්න වලට මේ සම්මා වාචා කියන අදහසකින් හොඳ වචන කතා කරන්න. අනුන්ගේ හිත් නොබිදෙන වචන, අනුන්ගේ හිත් හැදෙන වචන කතා කරන්න. මේකම ගොඩක් මිනිස්සුන්ට ඇති වෙන ප්‍රශ්න निराකරණය කරගන්න අනුගමනය කිරීමෙන් ප්‍රතිඵල මෙලොවදීම අත්දකින්න පුළුවන්. විවිධ වූ ප්‍රශ්න. සමහර වෙලාවට අල්ලපු ගෙදර කෙනත් එක්ක, සමහර වෙලාවට කාර්යාලයේ වැඩ කරන කෙනත් එක්ක, ඒ අයත් එක්ක සම්මා වාචා හොඳ වචන ප්‍රකාශ කිරීමෙන් මෛත්‍රී සහගත සිතුවිලි ජනනය වෙනවා. ඒ වගේම සම්මා කම්මන්ත යහපත් දේවල්. හොඳ සම්මා කම්මන්ත තවදුරටත් විස්තර කරන්න ගියාම සම්මා කම්මන්ත කියලා කියන්නේ අනුන්ටත් තමන්ටත් හානි නොවන දේවල්. ධාර්මික දිවි පැවැත්ම. අපේ සමාජයේ අවුරුදු දහස් ගණනක් තිස්සේ සම්මා මේ බුද්ධ ආගමේ තියෙන කරුණු ගැන්වලා ප්‍රකාශ කරලා තිබුණු නිසා තමයි ධාර්මික ජන ජීවිතයක් අපේ සමාජයේ අතීතයේ තිබිලා තියෙන වැව සහ කෘෂිකර්මාන්තයේ පදනම. කම්මන්ත. අපේ ගොවීන් ධාර්මික බව කොච්චරද කියනවනම් දේව භෝග හැටියට කුඹුරේ එක ලියද්දක් ඉතුරු කරනෝ වනසතුන්ට. මොනතරම් ධාර්මික සිතුවිලිද. ඉතින් ප්‍රාණඝාතයෙන් මිදිලා සොරකමින් මිදිලා කාම මිත්‍යාචාරයෙන් මිදිලා දූෂණයෙන්
මෙදිලා සම්මා කම්මන්ත නිවැරදි බව ධාර්මික බව සේදා වක්කිත්තේ ධම්මිකේ ධම්මලද්දේ සිගාලෝවාද සූත්‍රයේ ධාර්මිකව හිත මොළය කය වෙහෙසවලා ධාර්මිකව ජීවත් වෙන්න කියලා බුදුහාමුදුරු දේශනා කළේ. සම්මා කම්මන්ත සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්ත සම්මා ආජීව යහපත් දිවි පැවැත්ම ධාර්මික වගේම යහපත් දිවි පැවැත්ම සම්මා ආජීව තමන්ට තියෙන විදියට තමන්ට තියෙන විදියටයි දේවල් සිද්ධ කරන්න ඕනේ. ඒ මෙහෙම කිව්වහම අපේ බුද්ධ දේශනාවේ හැටියට තමන්ට තියෙන විදියට ඒ වගේම පුළුවන් විදියට ධාර්මිකව යහපත්ව අනුන් කරන නිසා නෙමෙයි අවබෝධයෙන් යුක්තව කටයුතු කරන්න බුදුහාමුදුරුවෝ අපිට මේ සූත්‍රයේ කරුණු දේශනා කරනවා. ඒ වගේම සීල සමාධි ප්‍රඥාවලට ගත්තොත් මේක ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගයේ නැවතත් ප්‍රඥාව සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්ප සම්මා වාචා සම්මා ආජීව සම්මා සති සම්මා සමාධි කියලා සමාධිය දක්වාම සීල සමාධි ප්‍රඥා කියන අවස්ථා තුනටත් මේක වර්ග කරලා විස්තර කරන්න පුළුවන්කම තියෙනවා. ලෞකික ජීවිතයේ විඳිනවා. ඒ වගේම ආදීනව දකිනවා. ආදීනවේ තුලින් නිස්සරණයට ගමන් කරනවා. ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගයේ සම්මා දිට්ඨි, සම්මා සංකප්ප, සම්මා වාචා, සම්මා කම්මන්ත, සම්මා ආජීව, සම්මා සති මේ අටේ අවස්ථා අපේ ජීවිතයට අපි මේක උපමා කරගත්තොත් එහෙම මංගල සූත්‍රයේත් අපිට මේක ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගය දකින්න පුළුවන් ඉගෙන ගන්නවා. ඒ වගේම පුත්ත ධාරස්ස සංඝ වූ දරුවන් හදනවා. ඒ වගේම හොඳ ජීවිතයක් ගත කරනවා. අනාකුලාච කම්මන්තා නිවැරදි කර්මාන්ත සිද්ධ කරනවා. යහපත්ව ධාර්මිකව ජීවත් වෙනවා. අවසානයේ අෂ්ටලෝක ධර්මයෙන් කම්පා වෙන්නේ නැහැ. ඒ කියන්නේ නිවන් අවබෝධ කරගන්න. බුද්ධ ආගමේ උගන්වන වැදගත් සාධකයේ තමයි ධම්මචක්කපවත්තන සූත්‍රයේ සඳහන් වෙලා තිබෙන්නේ. අපි ආයෙම කල්පනා කරලා බැලුවොත් ඇයි බුදුහාමුදුරුවෝ මෙහෙම දේශනා කළා තිබෙන්නේ? මේ සාංශාරික ජීවිතයේ මිනිස්සු බුදුහාමුදුරුවෝ එක් වෙලාවක සඳහන් කරනවා මහණෙනි මේ සසරෙහි යම්ම වූ සැපයක් තිබෙනවා නම් මම මෙහෙම දේශනා කරන්නේ නැහැ. මේ සාංශාරික ජීවිතේ අපි ලබාගත් ජීවිතේ ළමයි අපි සියලු දෙනාම අපේ ලෞකික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න ඕන බුද්ධ ආගමේ තියෙන පළවෙනි ඉගැන්වීම. ඒ වුණාට අපි මේ සසරේ ස්වභාවය අපි දැනගන්න ඕන. මෙහෙම තමයි හැටි. මේක තමයි ජීවිතයේ ස්වභාවය. උත්පාද තිති භංග. මේ ස්වභාවයෙන් වළකින්න අපිට බෑ. ඒ බව දැනගෙන අපි ජීවිතේ විඳින්න ඕන. ආදීනවය දකින්න ඕන. නිස්සරණය ලබා ගන්න ඕන. ඒක තමයි බුද්ධ ආගමේ උගන්වන ප්‍රධානම කාරණේ. මේ සූත්‍ර දේශනාව ධම්මචක්කපවත්තන සූත්‍රය දීර්ඝ සූත්‍රයක් හැටියට බුද්ධ ආගමේ මේ පිරිත් පොතේ එහෙම නැත්නම් මහා වග්ගපාළියේ විවිධ අවස්ථාවල ත්‍රිපිටකේ සංග්‍රහ කරලා කටයුතු කරලා තිබෙනවා. ඉතින් මේකේ තවත් එක් කාරණාවක් කියලා මම මේ ධර්ම දේශනාව විනාඩි 20 අවසන් වෙමින් යන නිසා මේක ගොඩක් දුරට පිරිත් ප්‍රකාශයටපත් කරලා සාමාන්‍යයෙන් පිරිත් ගෙදරක නම් මේ සූත්‍ර දේශනාව පිරිතෙහි තාම වැදගත් අවස්ථාව. මොකද බුද්ධ ආගමේ හරය තියෙන සූත්‍රය. ඉතින් මේ අය අහලා තිනවා දැන් බෙරේ තියෙනවා මගුල් බෙරය යාමානං දේවානං සද්දං සුත්තා මේ විතරම කියන සද්ද මනුස්සා වේසුම් කිව්ව ගමන්ම බෙරේ නාද කරනවා. ඇයි එහෙම කරන්නේ? එහෙම කරන්නේ මේකේ අදහස තමයි දැන් මේ දේශනාව බුදුහාමුදුරුවෝ පංචවග්ගීය භික්ෂුන් වහන්සේලාට සිද්ධ කරාම එතකොට මේකේ අන්තිමට සූත්‍රයේ සඳහන් කරනවා අඤ්ඤා කොණ්ඩඤ්ඤ හාමුදුරුවෝ තමයි යම්ම කිසි අධිගමයකටපත් වෙන්නේ මේ සූත්‍රය අහලා.
අනිත් හතර දෙනා පිළිබඳවම සඳහන් වෙන්නේ ඊට පස්සේ දේශනා කරන සූත්‍රයක තමයි කොණ්ඩඤ්ඤ වප්ප බද්ධිය ආදී වශයෙන් කට්ටිය ඉන්නේ. මේ සූත්‍ර දේශනාව කරාම අපි විශ්වාස කරන්නේ අපි දෙවියන්ට පින් දෙනකොට ආකාසට්ට බුම්මාට ඉන්නවා. ඒ වගේම බුම්මාට දෙවියෝ ඉන්නවා. ආකාසට්ටාච බුම්මට්ට ආකාශයේ ඉන්න බුම්මට්ට ආකාසට්ටාච බුම්මට්ටා දේවා නාගා මහිද්దికා. එතකොට දෙවියෝ වර්ග තුනක් ඉන්නලු. පොළවේ ඉන්නෝ, අන්තරීක්ෂයේ මැද ඉන්නෝ, ආකාශයේ ඉන්නෝ. විශ්වාස. එතකොට මේ කියන දේව සමූහය බුම්මාට දෙවියෝ අහලා සාදුකාරයක් දුන්නහම ඊළඟ තලයේ ඉන්න දේව ඛණ්ඩය මේක ඇහුනහම ඒ අය සාදුකාර දුන්නලු. සද්ද මනුස්සා වේසුම් කියනකොට බෙරපදේ ගහලා ඒකට සංස්කෘතික මේ වශයෙන් අර්ථයක් එකතු කරලා තිනවා ශ්‍රී ලාංකික සමාජයේ. ඉතින් අර සද්ද මනුස්සා වේසුම් කියන වචනේ අදහස තමයි අර එක එක තලවල ඉන්න දේව සමූහයා මේ සත්‍ය ධර්ම දේශනාව අහලා සාදුකාර දුන්නා, සතුටු වුණා, පින් අනුමෝදන් වුණා කියන වගේ අදහසක්. ඉතින් මේ සූත්‍ර දේශනාවේ ලෞකික උභයාර්ථ සංසිද්ධිය දෙනවා. අපිට පිරිත් පොතේ මේක අර්ථ සහිතව දිනනවා කියව ගන්න පුළුවන් වචන අර්ථ සමග. ඉතින් ලෞකික ආධ්‍යාත්මික දෙලව දියුණුව සලසන බුදුහාමුදුරුවෝ හොයාගත්ත ධර්මයේ මජ්ක්‍ධිම ප්‍රතිපදාව, මධ්‍යම ප්‍රතිපදාව ජීවිතේ අපි හැමෝටම අපේ ජීවිතේ ඒකාලෝක කරගන්න මධ්‍යම ප්‍රතිපදාව හරි වටින මැදමාවත අන්තවාදී නොවීම අපේ ජීවිතයට එක් කරගන්න පුළුවන් අදහස් අතින් අන්තවාදී නොවීම සංස්කෘතියේ නෝන මහත්ය සමග දරුවෝ සමග අන්තවාදී නොවීම මැදහත් මාවතකට පැමිණීම අන් අයගේ සිතුවිලි වලට ගරු කිරීම වගේ අදහස් මේ සූත්‍රයේ අපිට ප්‍රායෝගික ජීවිතයට යා කරගන්න පුළුවන් කියන බවයි අපගේ විශ්වාසය. අද දවසේ පින්කමෙහි දායකත්වයේ අරගෙන කටයුතු කරන බොහෝම ශ්‍රද්ධාවන්ත පන්සලට විහාරස්ථානයේ හිතයිසි දම්පහම් පූජා කරන ආලෝක හෙට්ටිආරච්චි මහත්මයා, වීණා නෝනා මහත්මිය, ඒ වගේම දුව, ඒ වගේ පුතා ප්‍රදාන, එයාගේ බලාපොරොත්තු තමන්ගේ නමින් මිය ගිය ඒ ඥාතීන්ට පින් අනුමෝදන් කරන්නම උදෙමාපියන්ට විශේෂයෙන් මේ වෙලාවේ අත්පත් වුණා උදාරෝපුණ්‍ය ශක්තිය බලය හේතු කොටගෙන දරුවන් දෙපළගේ අධ්‍යාපන කටයුතු සාර්ථක වේවා. ඒ අයගේ සියලු ආකාරයේ කාරණාවන් ඕනාමාත්මී මහත්මා ප්‍රදාන සියලු දිනාටම නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා, ධර්ම ශ්‍රවණය කරන සමින සහභාගී වෙන සියලු දිනාටම තුම් නිරෝගී සම්පත්තිය චිරජීවනීය වේවා. මියගිය මෞදමාපියෝ ඇතුළු හැම දිනාටම තුම් නිර්වාණ සම්පත්තිය පිණිස මේ පින්කම උපනිශ්‍රේ වේවා. ඒ වගේම විහාරස්ථානයේ විහාරාධිපති ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේ ප්‍රධාන මහා සංඝරත්නය ඇතුළු හැම දිනාටම නිදුක් නිරෝගී චිරජීවනීය අවසන උතුම් නිර්වාණ ශාන්තිය පිණිස මේ පින්කම උපනිශ්‍රේ වේවා. සාදු සාදු. අද දවසේ වස්සාන කාලය නිමිති කරගෙන පැවැත්වෙන විශේෂ ධර්ම දේශනා මාලාවේ පළවෙනි ධර්ම දේශනාව ධම්සක් පැවතුම් සූත්‍රය මාතෘකා කරගෙන එහි තියෙන ප්‍රායෝගික භාවය, එදිනදා ජීවිතයට ගත හැකි වටිනාකම්, එවැගේම සංසාර ගමනේ දුකින් අත මිදී ඒකාන්ත වශයෙන්ම විමුක්තිය ලබාගත හැකි මධ්‍යම ප්‍රතිපදාව පැහැදිලි කරමින් ධර්ම දේශනාව පවත්වනු ලැබූ අතිගෞරවනීය දාම්වල පියනන්ද පඬිත හාමුදුරන් වහන්සේට අපි මේ වෙලාවේදී සෙත් පතනවා, ආශිර්වාද කරනවා. බොහෝ කරුණාවෙන් මේ වස්සාන කාලයේ වස් සමාදන් වෙමින් වැඩ වාසය කරමින් ධර්මයෙන් අර්ථයෙන් අනුශාසනා කරමින් කටයුතු කරන උන්වහන්සේට තව තවත් නිදුක් නිරෝගී භාවයේ සැලසේවා. උන්වහන්සේගේ ශාසනික අභිමතාර්ථයන් මුදුන්පත් වේවා. ජීවිත අභිමතාර්ථයන් ඒකාන්ත වශයෙන් සාර්ථක වේවා. හැදූ වැඩූ දෙමව්පියන්ටත් මහාන පැවිදි කළ ගුරු ස්වාමින් වහන්සේලා ඇතුළු සියලු දෙනාටමත්
උන්වහන්සේගේ සියලු දායක ඥාති සෑම දිනාටමත් මේ කුසලය ආශිර්වාදයක් වේවා නිදුක් නිරෝගී භාවය පිණිස වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. දැන් අපි ටික වෙලාවක් ඒ සූත්‍ර දේශනාව ධම්සක්පවතුම් සූත්‍ර දේශනාව වස් කාලයේ පුරාවටම අපි සජ්ජායනා කරනු ලබනවා. හැමදෙනාම ශ්‍රද්ධාවෙන් සූත්‍ර දේශනාව ශ්‍රවණය කරන්න. Now we are going to chant the discourse delivered by the Buddha called Dhammacakkappavattana Sutta. During this 3 months of retreat, we take that discourse into our heart and regularly chant. It's a great blessing. And now we are doing it together with everyone. Do join for listening attentively and also chanting together if possible and taking that into real heart with good vibrations to share the blessings. After that we will continue with the English Dhamma sermon. Samantha Cakkavalesu Atra Gaccantu Devata Saddhammang Munirajassa Sunantu Sagga Mokkadang Parittassavana kālō Ayan bhadanta Parittassavana kālō Ayan bhadanta Paritta Dhammasavana kālō Ayan bhadanta Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Evaṁ me sutaṁ ekam samayam bhagavā Vāranasiyam vihārati sipatane migadāye tatra ko bhagavā pañcavaggiye bhikkhu āmantesi Deme bhikkave antā pabbajitena sevitappā Yojayam kāmesu kāmasu kallikānu yogo Ino gammo kotu janiko anariyo anatta samhito Yojayam atta kilamatānu yogo dukkho anariyo anatta samhito Ete te bhikkave upovante anupagamma majjhima patipada tathagatena abhisambuddha Chakku karani jnana karani upasamaya abhiññāya sambodhāya nibbānāya samvattati Katavāca sābhikkave majjhimā patipada tathagatena abhisambuddha Chakku karani jnana karani upasamaya abhiññāya sambodhāya nibbānāya samvattati Ayameva ariyo attangiko maggo Seyapidam Samma ditti samma sankappo samma vāca samma kammanto samma ājivo samma vāyam samma sati samma samadhi
Ayan kālō bhikkhave majjhimā patipadā tathāgatena abhisambuddhā චක්ඛුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඥාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛං අරිය සත්‍යං ජාතිපි දුක්ඛා ජරාපි දුක්ඛා ව්‍යාධිපි දුක්ඛෝ මරණම්පි දුක්ඛෝ අප්පියේහි සම්පයෝගෝ දුක්ඛෝ පියේහි විප්පයෝගෝ දුක්ඛෝ යං තිච්ඡන්න ලබති තම්පි දුක්ඛං සංකිට්ඨේන පංච උපාදානස්කන්ධා දුක්ඛා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ සමුදයං හරිය සත්‍යං ඥායං තණ්හා කෝනෝ භවිකා නත්ති රාග සාගතා తත්‍ර తත්‍රා විනන්දිනී සේයති තං කාම තණ්හා භව තණ්හා විභව තණ්හා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධං හරිය සත්‍යං යෝ තස්සායේව තණ්හාය අශේෂ විරාග නිරෝධෝ චාගෝ පටිනිස්සග්ගෝ මුක්ති අනාලයෝ ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං අයමේව අරියෝ වට්ටංගිකෝ මග්ගෝ වේයති ඉදං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සති සම්මා සමාධි ඉදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංඝෝ පනිදං දුක්ඛං හරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤයන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංඝෝ පනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤාතන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංඝෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පාදබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංඝෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහිනන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි
ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකා දබ්බන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විද්‍යා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං තිමේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විද්‍යා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදාරිය සත්‍යං තිමේ වික්ඛවේ උබ්බේ අනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විද්‍යා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවේ තබ්බන්ති මේ වික්ඛවේ පුම්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විද්‍යා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදාරිය සත්‍යං භාවිතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු සංකෝං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විද්‍යා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි යාවකී වංජ මේ වික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සත්‍යේසු ඒවංති පරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යතා භූතං ඥාන දස්සනං විසුද්ධං මහෝසි මේවතාවාං වික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමන බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් නතෝචකෝ මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සත්‍යේසු ඒවන්ති පරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යතා භූතං ඥාන දස්සනං සුවිසුද්ධං අහෝසි අතාහං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමන බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් ඥානං පනමේ දස්සනං උදපාදී අපොප්පාමේ චේතෝ විමුක්තිය මන්ති මා ජාති නත්ති දානි පුනබ්බවෝති ඉදම වෝච භගවාත් මනා පංච වග්ගියා භික්ඛු භගවතෝ වාසිතං අභිනන්දුන්ති ඉමස්මින් ච වන වේයා කරණස්මින් බඤ්ඤමානේ ආරයස්මතෝ මොණ්ඩඤ්ඤස්ස විරජං ඊතමලං ධම්මචක්ඛුං උදපාදියං කිංචි සමුදය ධම්මං සම්බන්තං නිරෝධ ධම්මන්ති පවත්ති තේජ පන භගවතා ධම්මචක්ඛේ බුම්මා දේවා සද්ද සාවේසුම් ඒතම් භගවතා බාරාණසියං ඉතිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්ඛම් පවත්ති තං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රහ්මණේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින්
බුම්මානං දේවානං සද්දං සුත්වා චාතුම් මහරජිකා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසු චාතුම් මහරජිකානං දේවානං සද්දං සුත්වා Tāvatīṃ දේවා සද්ද මනුස්සාවේසු Tāvatīṃ දේවානං සද්දං සුත්වා යාවා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසු යාමානං දේවානං සද්දං සුත්වා තුසිතා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසු Tusitanan devanam saddam sutva nimman rati deva saddha manussaresum nimman ratinam devanam saddam sutva paranimmita vasavatino deva saddha manussaresum Paranimmita vasavatinan devanan saddam sutva brahma parisajja deva saddha manussaresu brahma parisajjanan devanan saddam sutva brahma purohita deva saddha manussaresu Brahma purohitānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Maha Brahma deva saddha manussaresu Maha Brahmanam devānaṁ saddhaṁ sutva Parittābha deva saddha manussaresu Parittābhānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Pānabhā devā saddha manussaresu Appamānabhānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Āpaskarā devā saddha manussaresu Āpaskarānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Paritta subhā devā saddha manussaresu Paritta subhānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Appamāna subhā devā saddha manussaresu Appamāna subhānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Subhaginnaka deva saddha manussaresu Subhaginnakānaṁ devanam saddhaṁ sutva Vehappalā deva saddha manussaresu Vehappalānaṁ devanam saddhaṁ sutva Avihā deva saddha manussaresu Avihānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Atattā deva saddha manussaresu Atappānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Sudassā deva saddha manussaresu Sudassānaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Sudassī deva saddha manussaresu Sudassīnaṁ devānaṁ saddhaṁ sutva Akanittaka deva saddha manussaresu Etam bhagavata bharanasiyam isipatane vigadaye anuttaram dhammacakkappavattana appativattiyam samanena va brahmanena va devena va marena va brahmana va kena kiva lokasmi
ඉතියතේන කනේන තේන මුත්තේන යාව බ්‍රහ්ම ලෝකා සද්දෝ අබ්බුංගච්ඡේ අයං ච දස සහස්සී ලෝක ධාතු සංකම්පි සම්පකම්පි සම්පවේදී අප්පමානෝ ච උලාරෝ ආසෝ ලෝකේ පාතුරෝති අතින් කම්ම දේවානං දේවානුභාවಂತಿ අතකෝ භගවා උදානං උදානේසි අඤ්ඤාසි වතබෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝ අඤ්ඤාසි වතබෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝති ඉති දං ආයස්මතෝ කොණ්ඩඤ්ඤස්ස අඤ්ඤා කොණ්ඩඤ්ඤෝත්තේව නාමං අවෝසි සච්ච වජ්ජේන සොත්තිතේ හෝතු සබ්බදා ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනාශතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන හෝතු තේ ජය මංගලං සිරිදිති මති තේජෝ ජය සිද්ධි මහිද්දි මහා ගුණං අපරිමිත පුඤ්ඤාධිකාරස්ස සම්බන්තරාය නිවාරණ සමත්තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස වත්තිංස මම පුරිස ලක්ඛනානුභාවේන ඥාසිත්‍යානුභ්‍යංජන ලක්ඛනානුභාවේන අට්ඨොත්තර සත මංගල ලක්ඛනානුභාවේන සම්බන්ධරංත්‍යානුභාවේන කේතුමාලානුභාවේන දස පාරමිතානුභාවේන දස උපපාරමිතානුභාවේන දස පරමත්ත පාරමිතානුභාවේන සීල සමාධි පඤ්ඤානුභාවේන බුද්ධානුභාවේන ධම්මානුභාවේන සංඝානුභාවේන තේජානුභාවේන ඉත්‍යානුභාවේන පරානුභාවේන නෙය්‍ය ධම්මානුභාවේන චතුරාසීති සහස්‍ර ධම්මස්කන්ධානුභාවේන පිටකත්තයානුභාවේන දිනසාවකානුභාවේන සම්බේතේ රෝගා සම්බේතේ භයා සම්බේතේ අන්තරායා සම්බේතේ උපද්දවා සම්බේතේ දුන්නිමිත්තා සම්බේතේ අවමංගලා විනස්සන්තු ආයු වඩ්ඩකෝ ධන වඩ්ඩකෝ සිරි වඩ්ඩකෝ යස වඩ්ඩකෝ බල වඩ්ඩකෝ වන්න වඩ්ඩකෝ සුඛ වඩ්ඩකෝ හෝතු සබ්බදා දුක්ඛ රෝග භය වේරා සෝකා සබ්බේ උපද්දවානේ කාන්තරායාපි විනස්සන්තු ච තේජසා ජය සිද්ධි ධනං ලාභං සොත්ති භාග්‍යං සුඛං බලං සිරියායුච වන්නෝච භෝගං මුද්ධි ච යසවා සතවස්සා ච ආයුච ජීව සිද්ධි භවන්තු තේ සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සම්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සම්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නක්ඛත්ථයක් භූතානං පාපග්‍රහ නිවාරණා පරිත්තස්සානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්දවේ වස්සතු කාලේන සත්ත සම්පත්ති හේතු ච ඊතෝ භවතු ලෝකං රාජං භවතු සම්පීතෝ සාදු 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 හැම දිනාටම තෙරුවන් සරණයි. දැන් අපි ඉංග්‍රීසි ධර්ම දේශනාවට යොමු වෙමු. Now we are moving into our English Dhamma sermon.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Homage to the supremely enlightened Lord Buddha. Katama cha sa bhikkhave majjhima patipada tathagatena abhisambuddha. Chakkukarani jnanakarani upasamaya abhinyaya sambodhaya nibbānaya samvattati. Dear friends in the Dhamma, during this Vassāna season, lecture Dhammacakkappavattana Buddhist Center hosts weekly on every Saturday evening Dhammadana blessing program. Today on that program we have kept the title on the first discourse delivered by the Buddha called Dhammacakkappavattana Sutta, translate as setting the wheel of Dhamma in motion. This discourse is in Mahavagga and also Samyutta Nikaya, and it is the first discourse delivered by the Buddha. Therefore, we called it Mangala Dharma Deshana. Mangala means the auspicious, the most blissful. The first words come out from the Buddha soon after the enlightenment. The whole Buddhism is being explained in nutshell, in essence, in this discourse. When this discourse being from the beginning to end, study, learn, heard very attentively, it is certain that somebody can get the best of this very life and the highest results of the spiritual life. Every word and also how it is being structured is very powerful and amazing. All Buddhists and even non-Buddhists keep this as a handbook where regularly using discourse. This is being highly venerated. That is why it is also included into the Mahaparittana book, the book of great protection. Once one really practice, learn this, they will gain the best knowledge of the teachings of the Buddha. So this discourse, once the Buddha became an enlightened, you know that he went through a great battle together with evil forces called Maras. Then eventually he became the Samma Sambuddha, fully enlightened. Then he was very grateful for having that. And he spent few weeks in the vicinity of the Bodhi tree, which gave the shelter out of gratitude. Then he looked into his previous teachers who show him some path leading into this stage of milestone of life. He saw most of his teachers are no longer living. You know, when the baby Prince Siddhartha was born, one of the great ascetic called Asita once started rejoicing in happiness, and then soon after start crying. When the father, the King Suddhodana's wife, was rejoicing in happiness and then crying, he explained this
very special baby is going to be the world-renowned greatest teacher, but unfortunately, I will not be there for me to listen to him and benefit from him. That is why he was crying. First instance, he was happy, but because he will be the light of the whole universe, illumining the wisdom into the world. So that profound wisdom found by the Buddha is in essence in this particular discourse called Dhammacakkappavattana Sutta. We all are very lucky to take these few minutes to listen to this, because we know whatever the direction we look into this life is going through a lot of unsatisfactoriness and so much of suffering, and we all deserve to be well, happy and peacefully progressing. We all have experienced the pain of losing our loved ones. We all have experienced the disappointment caused by certain situations. We all have experienced natural circumstances like disasters, pandemics, that people are going through very hardships. We all have experienced universal nature like old age, illnesses, and of course the death. The Buddha from the very beginning was really in search of way out of this. And this was very beautifully, very intellectually put, very, very structurally in this particular discourse. So he wanted to find someone who can understand this. He was reluctant to teach, but after some encouragement from the divine beings, angels, he eventually found 5 ascetics who were helping him. They were living in Varanasi, near Savatthi, and that is called Deer Park, or Isipatana. So they were living, those 5 ascetics who were helping when the Buddha was practicing meditation called asceticism. They left the Buddha thinking that Buddha is given up, now going back into his comfortable life. Therefore, they thought that Buddha is not going to be successful. But Buddha didn't give up, and he was able to achieve what he's supposed to achieve. Then when he approached these 5 monks, they were ascetics, they were kind of monks. Buddha reached them because they have the potential. They've been practicing it for a long time. They had the ability to understand this very deep, very profound, very significant, very magnificent message of the Buddha. So when they reached by the Buddha, they didn't really respect him. They didn't really thought that he has been successful. They were talking to each other saying that person has not been successful, so he is coming back to us. But soon Buddha reached near to them, all appearances, their responses changed. Somebody instantly took some water to wash the feet, and someone made the seat. Yet, despite all these respect, they called him, called also the friend. Then Buddha said, it is not appropriate for you to call me as friend, because I have realized. They were not convinced. Then they were very humble. They were saying, we are happy to listen if you can explain what you have developed, realized. That is the point Buddha delivered this. Buddha said, there are 2 extremes in the world, and one should not indulge into any one of those.
Therefore, Tathagata, one who comes to the truth, Buddha was calling him as Tathagata. Tatha means the truth. Agata means one who approach, one who reach into it. Does not appreciate any of those two extremes. What are those two extremes? One is called sensual pleasures in connection with the pleasures or sensuality. Buddha said that is very basic, very vulgar, very common, ignoble, unprofitable. So then Buddha also they explain other part, like sometimes we go into these pleasures, sensuality, thinking they are very good, they are pleasurable, they are enjoyable. But here Buddha said they are very basic, they are not profound or in-depth, they are vulgar, they are common, they are not rare, they are ignoble, they should not be given any respect, unprofitable, something that this whole world, this great earth even trembles. If you hear the powerful message, it can cross your head and transform your brain. That was how powerful those words were. And the second extreme, Buddha said, those who are not really interested about sensual pleasures, by some ascetics, some spiritual people, they go into the other extreme called self-affliction, self-mortification. They give so much of pain and hardships and practice very severe, very strong spiritual things. Buddha said again, that is very painful. That's unprofitable. It doesn't bring any profit. It's ignoble. But if someone can avoid the both extremes, there is something called middle path. That is the innovation, new finding delivered by the Buddha to the world. When we are in the universities, we write thesis, we write assignments, because we wanted to contribute something new to the society. So this is what Buddha, after serious spiritual practices over 6 years, plus another 29 years of education, he said, avoiding both those two extremes, I found something really amazing that is called middle path, Majjhima Patipada, that is being realized by the Tathagata. Tathagata is the word Buddha described himself. Tatha means the truth. Agata means one who reaches into the truth. It's called Tathagata. So when we want to really address the Buddha, we need to address him as our Tathagata. That middle path, Buddha said, provide vision. This is very powerful word. We need to have a very powerful vision. It produces the knowledge. It leads into stillness. It leads into knowledge. It leads into science. It leads into unbinding. It leads into self-awakening. Those words, Chakkung udapadi, Jnanang udapadi, Vidya udapadi, Panya udapadi, Aloko udapadi. Aloko means self-awakening, unbinding, direct knowledge, leading to stillness, vision being produced by what? This called middle path. Something that we really need to take into our heart. So therefore, this middle path, whether it is for the general life, is very helpful. We should not go into any extremes. Sometimes children can too much into technology, maybe glue into YouTubes or videos, games, and that will miss their studies. Again, they should not always glue into studies on books, in the rooms with the books. They should communicate with the family members, have a family meal, talk to friends, go and play.
yet again, they should not get lost in the playing or socializing, social media and things like that. So in general sense, this middle path is applicable for any situation in our life. At least to remember and register the word middle path, Madhyama Patipada, is very helpful in your everyday life. However, Buddha, going further, explain this middle path is another name for the middle path is called Noble Eightfold Path. Noble Eightfold Path, you know, right view, right thinking, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, right concentration. Many of you learned and heard about this Noble Eightfold Path. But in the sociology, the sociologists are saying what you see is what you think is what you say is what you do becomes who you are and your culture. So therefore, Noble Eightfold Path is a way of life. If someone is happy to progress in this life and achieve the definite liberation, the culmination of the success, the pinnacle of the spiritual or any state of life, that is the path leading to success we call Noble Eightfold Path. So this is what we call middle path. Here, you know that these the 8 parts, the first one is called right vision, right view. Right view is none other than understanding the Sammaditthi, means understanding the Four Noble Truths. Before Buddha goes in to explain the right view, he took a little more force and explained another, in addition to this middle path and Noble Eightfold Path, and explained the Four Noble Truths in this discourse. That is the model that helps us to understand this life, whether our spiritual life or in our personal life. What are these Four Noble Truths? We call suffering, the origin of suffering. We can call suffering stress, unsatisfactoriness, whatever the name. We call dukkha. Dukkha samudaya, the origin of that stress or unsatisfactoriness. Dukkha nirodha, we call the cessation of that stress or unsatisfactoriness. Dukkha nirodha gamini patipada, the fourth noble truth, the path leading to the cessation of that unsatisfactoriness of suffering. By saying this Four Noble Truths, of course, you can see the religious aspect of it, but it also has the basic aspect, like, for example, say that you have a problem or an illness. If you go to the doctor, they will use this model to treat the people. They will first see the illness. What is wrong with you? Whether it is a dizziness or a fever or temperature or stomach problem. That is the first part. Diagnosis, prognosis, and identifying what it is very important in every life. Even our family situation, if there is a problem, we have to put those four in place to identify it. Whether children are going through some education or some professional people are dealing with their business matters or professional life, anybody can, in everyday life, use this model. First, to identify the core problem is very important. The second thing, if the doctor understand, identify, prognose, recognize the illness, then the doctor try to find out how it came in, the cause of that problem, cause of that illness. In your family conflict situations, you also need to secondly
try to find out, try to pinpoint really the cause, the origin of the problem. For example, just say that there is a flooding in the house. You need to identify that is the problem. Then you need to find out where that flood water coming from. Then you might find out a burst pipe. That is the cause. Then the third one, you need to come to an affirmation whether you can cure it or not, whether you can resolve it or not. That affirmation, that positiveness is there. And then you need to make a path, make a plan, make a project. That is the fourth noble truth. That is what again we call noble eightfold path leading to the cessation of suffering. And this four noble truth is what we call the truth of dukkha. We call dukkha can be explained as suffering, anxiety, dissatisfaction, unsatisfactoriness. We call dukkham ariya satcham. It is not the normal dukkha or unsatisfactoriness. That is called ariya satcham. Why? Why it is called ariya? Ariya means noble truth. Noble means that is unique. Nobody can argue with it. Nobody can turn this around. That is what Buddha says when we delivered this lion roar, Singhava Lokane. That is been the greatest message. Brahmunava kenachiva lokasmi. No person, no contemplative, no divine being, no Brahma can turn this back. That is why this has been set in motion, and it goes for generations, million and trillion years in life, because it is noble. It is not a simple truth. The second one is dukkha samudayam ariya satcham. Again, that is a noble truth. The cause of the suffering. Then the third one, dukkha nirodham ariya satcham. Nirodha means the cessation. Ariya satcham means the noble truth. It's not a normal truth, it's a noble truth. And the path leading to the cessation of truth. So this four noble truth has to be exercised in four different ways. Dukkha satya, the suffering, has to be pariññayam. You need to be clearly know, identify, understand. Dukkha samudaya has to be pahathabbam. That means eliminate, remove. Dukkha nirodha, that means the nibbana or the solution, has to be realized. The last one, path leading to the cessation, bhave tabbam, you should cultivate it. So you should exercise it. You should. So that is called pariññayam, pahatabbam, bhave tabbam. These words Buddha said. First to identify it, second to eliminate the cause, and then to realize the outcome, and then cultivate, practice the noble eightfold path. Those four noble truths has to be practiced in those four ways. Again, Buddha said, we call triparivattan dvadasakara. This has to be cultivated in 3 ways and 12-fold. Triparivattam dvadasakara. This, I mentioned this as Arya, noble truth. We called it Tata. That means there are 3 words to explain Tata, Avitata, Anyatata. The noble truth. Tata means definitely. You can't ever argue is as wrong. Avitata means never falls into false. It will never be proven untruth. So that is called avitata. Even in the scientific knowledge, we make hypothesis. One day it proves wrong, then we no longer use that hypothesis. Therefore,
Even though science is highly advanced, scientific knowledge is not a Arya Satya or eternal truth, because it can be proven untrue over the course of time. Whereas Avitata means these four noble truths never fall into false. Anyatata means it will not exist in another form. That is called Anyatata. That is why it is called noble. So these four noble truths again explained in different ways, like what you call that Triparivattam, Dvadasakaram, Yatabhutam Jnana Dastana. So this Triparivatta means it has to be realized in three different ways. First, to understand it, and then secondly, practice it, thirdly, realize it. When it comes to the first noble truth, there are different ways called dukkha. Dukkha, that means we have general dukkha. We can't really argue about it. Viparinama dukkha, we have a suffering caused by the change. And also we have the sankhara dukkha. Sankhara means things are conditioned. What are the conditions? Buddha said in that discourse, in essence, sankittena, in brief, sankitta means brief, panchupadanakkhandha dukkha. The aggregates, five aggregates are suffering. What are the five aggregates? Rupupadanakkhandha, aggregate of material things, like our body, our houses. All these material things are subject to change, sanskara, therefore they are unsatisfactory. Vedananu upadanakkhandha, our feeling. Feelings are temporary, and that cause leads into unsatisfactoriness. Sanya, we identify things as books or people, as our country people, as our parents. That cause, that is why when someone dies, we don't feel sad. But when our mother passed away, we feel sad. Sankara upadanakkhandha, whatever the formation, karma, is in transitionary, and vijnana, the consciousness, also causing and leading into suffering. In the Mahapadana Sutta Diga Nikaya, Buddha has mentioned four kinds of clinging. Four kinds of clinging that leads into suffering. That's called kāmopadana, clinging to the sensual pleasures, cause problems, suffering. Clinging to views, we call ditti upadana, and clinging to the wrong religious practices, silabbata upadana, and other last one is called attavada upadana, which is clinging to the self-opinion. If someone is clinging to their sensual pleasures, their views, their religious practices, their self-opinion, you can understand most of the problem in the whole world in flames because of these things, as Buddha very clearly and in simple manner explained. If someone can take this, their lives can be immediately changed. Even in the Udana, Buddha made an utterance soon after the enlightenment, Aneka Jati Sansarang, Sandavisang Anibisang, Gahakarakam Jayo Gave Santo. So many births Buddha has been traveling in the world, seeking the way out of this suffering. Then eventually he found the architecture, the builder of this house called the world or the life, that is none other than the greed. So Buddha removed that greed. No longer the house builder will not, we call avidya, is no longer there. The householder will never continue his life. Yatapi mule anupaddave dalhe. Buddha said, if you do not really remove the roots of the tree will sprout again, grow again.
Therefore, Lord Buddha has removed the yatapi mule, the roots of the tree of growing, suffering, therefore no suffering. This is very good, very important understanding about the first noble truth called suffering. The second noble truth, as we know, is called cause of suffering. That is called greediness. Even in general life, the greediness is a very big problem. Sometimes people recognize it. Buddha said very interesting example, nakahapana Vassāna. Even if a rain of gold falls, people will not satisfy. Even if you get more than enough, you will never be happy because you want more. That is the nature of greed. Very vicious, very dangerous. Nakahapana Vassāna. Kahawanu vestak minisa satatu wenne natha. What a profound meaning. So Buddha said that there are three types of greed: tanha, kama tanha, bhava tanha, vibhava tanha. These always lead into 10 fetters. 10 fetters are belief in self, sakkaya ditti, doubt or uncertainty, especially about the teaching of the Buddha, vicikicca, silabbata paramasa, attachment to rites and rituals or wrong religious practices, kama chanda, sensual pleasures, vyapada, ill will, rupa raga, lust for material existence or lust for material rebirth, arupa raga, lust for immaterial existence, mana, conceit, uddhacca, restlessness, avidya, ignorance. Those are called dasa samyojana, 10 fetters. Because of this greed eventually leads into that type of nature. Then if someone been able to identify this greed, that person will have a very good life, very successful and peaceful life, and eventually that person will reach the highest liberation, Nibbana. So what is Nibbana like? In the Visuddhimagga, Buddha goes Thera explained Nibbana very well. He said that in 6 ways somebody can gain the Nibbana, the final liberation in the Visuddhimagga. What are those 6 ways? By Vipassana Jnana, insight, somebody can get the liberation, Nibbana. By Jnana, or understanding the absorption. By deeds, vision and righteousness. By virtue, consciousness and understanding. By virtue and effort and concentration. By the 4 foundation of mindfulness. Milinda Panya, Venerable Nagasena explained to King Milinda, when you rub 2 sticks together, it generates fire. When that fire goes out, you can't really find it back. Similarly, so long as resources are there, the life and the world continues. When you do not have those resources, that comes to an end called cessation, we call Nibbana. So that is a very important way to understand the 4th noble truth. Then the 3rd noble truth we call Nibbana, the cessation of suffering. The final one, 4th noble truth, is none other than the Noble Eightfold Path, explaining this Dhammacakka beautifully. And the first one of the Noble Eightfold Path called Sammaditthi, one of the very big, very important word in the Buddhist teaching. Dhammacakkappavattana Sutta mentioned 2 types of right views. Sasava punya bhagya upadi vetabba sammaditthi, Ariya anasava lokuttara magganga sammaditthi. So that means we have 2 different types of right view, sammaditthi.
One is called leading into the happiness and success of this very life. We call Laukika Sammaditthi. The other one is called Lokottara Sammaditthi. That leads into higher spiritual attainment. Sammaditthi in general, we call Dasavastuka Sammadittiya. One should believe 10 things once you are reaching to the Sammaditthi. If you are not believing those 10 things, you are not still in the Sammaditthi. What are those 10 things? You need to believe what you give has results. Dana, if you give dana, you need to believe that there is a result. You need to believe when you do good things, venerate, respect, it has a result. You need to believe when you give for higher virtuous people that bears higher results. Then you have to believe action and consequences, karma. Good begets good, bad begets bad. And then you have to believe the world is there. Then you have to believe the birth and rebirth is there, death and rebirth is there. And then you got to believe the results of treating or looking after mother. If you are not believing treating or looking after mother, then you are not in the Sammaditthi. Then you have to believe in the results of treating or looking after the father. And then the ninth one is you got to believe spontaneous lives are there. And the final one, you have to believe the Buddha and the dependent origination as the most significant teaching. So in this Mahacattarika Sutta explain very well this Sammaditthi, how one can develop. Then Samma Sankappa, the second noble truth, is called right intention. There are three types of intentions: Nekkamma Sankappa, Avyapada Sankappa, Avihimsa Sankappa. Intentions of renunciation. You have to always, what is this renunciation? In the last Dhamma school, the children asked, what is renunciation? Abhiniskramani. That is very simple. You need to learn to let go. If you hold on to your past experience, past memories, something somebody did to you and it was upset, so long as you are holding on to it, you are suffering. Similarly, you eventually being able to let go, renunciate, nekkamma, any material things, house, cars, other things. Sometimes people get depressed and break down if they lose the job, if they get redundant, because they are so attached into it. They don't know there are still a lot of jobs available, but they can't really move. They get breakdown because they don't really understand letting go. Avyapada Sankappa. Some people are really keep the anger, even some Jataka stories, Devadatta and Serivanija Jataka, people come life after life because they hold on to these intentions called anger or great hatred. Avihimsa Sankappa. Sometimes one person came to me and said when he was driving, if a deer runs across the road, he feels like go and hit that animal. But after practicing meditation and coming to the Buddhist place, he thought that he never get those type of intentions to harm. So likewise, in our general mind, sometimes I have heard from some children, when the rats are in the house, before they take a stick and instantly kill. But being to the temple and the Dhamma school, they can't really take a stick and hit even to a rat or even to an insect, because Avihimsa Sankappa, the right intention is there. I should not kill. The third one is called Samma Vacha, right speech. The speech
The words are sharper than the swords, powerful than the swords. We need to always speak the truth, speak the justice. Therefore, Buddha said right speech means to abstain from lie, abstain from harsh speech, idle chatters, and useless aggressive words. The next one is called Samma Kammanta, right action. Right action means in our life we should not kill or take any life. Pānātipāta. We should not steal. Adinnādāna. We should not misconduct in sensual, sexual pleasures. Kāmesu micchāchāra. If you practice those three, then that is called right action. What is right livelihood? We all need a means to live, a business or a profession. Then Buddha said that one should not business in weapons, business in human beings, business in meat, slaughter for animals, business in intoxicants, business in poisons. If someone is engaged in those businesses, that person is not practicing the right livelihood. Then number 6 is right effort. Right effort is very important word. If you do not have the right effort, you are a very lazy, backward person. Prevent unwholesome that has not yet arisen in oneself. Let go of the unwholesome that has arisen in oneself. Bring up the wholesome that has not yet arisen in oneself. Maintain the wholesome that has arisen in oneself. That is called right effort. Then number 7, right mindfulness. Samma sati means mindfulness of the body, mindfulness of the feeling, mindfulness of the mind, mindfulness of the Dhamma, the phenomena. You don't have to tell how important today in the modern world mindfulness, but they don't really learn the real mindfulness. If you learn those words delivered by the Buddha 2600 years ago, you will amaze what a wonderful teaching. Now everybody talk about, in the schools, in the companies, in the hospitals about mindfulness. This is what Buddha taught in the first discourse, 4 frames of mindfulness, Sathara Satipatthana, also explaining the Majjhima Nikaya, Mahāsatipattana Sutta also this is being mentioned. The first discourse Buddha said, Samma Sati means right mindfulness. Then finally, Samma Samadhi. Samma Samadhi is concentration. There are 2 different concentrations, like a shooting person or hunter may have the concentration. Even thief who comes to steal things have the concentration, but that is not the Samma concentration, right concentration. Therefore, right concentration leads into 4 jhanas. In Mahāsatipattana Sutta, also Satya Vibhanga Sutta, it explains what are the 4 jhanas, 4 absorptions. First one, when you go deep in the meditation, you get such a wealth of happiness, piti sukha. And then when you go further, second, you experience peace, such a balanced, peaceful nature. Then you go further down, you experience the serenity. And the final jhana, you got the equanimity, equanimous nature, we call upekha. Upekha Sambojjhanga also can be explained. So those are the 4 concentrations. Then Buddha delivered this discourse to the 5 ascetics, and they were really rejoiced. The youngest of those 5, called Kondanya, he realized instantly, he is the same person came to the naming ceremony, while 107 other people were putting 2 fingers. He was putting only 1 finger, saying that this person will definitely become the fully enlightened person. That was the youngest advisor to the King Suddhodana. Now
he is one of these 5 ascetics called Kondanya, that person instantly, for the first time, when the Buddha was explaining this discourse, he realized. Buddha said, Anyabhivatabo Kondanyo. So you really know Kondanya. So you really know. Buddha was uttering the joyous words. Oh, you understood it. You acquired it. You realized it. Therefore, Buddha said to the Kondanya, you are now on Anya Kondanya. Anya Kondanya means one who knows. Kondanya, who realize. Kondanya, who understand. So when we hear this discourse at the end, we should have this Chakkung Udapadi. We need to have this vision. Jnanam Udapadi. We need to have that knowledge. Vijja Udapadi. We need to have that science being generated in our mind. Panya Udapadi. We need to have that wisdom being developed. Āloko Udapadi. We have to generate that self-awakening. The light arose, as Buddha said. So therefore, today we took the subject of Dhammacakkappavattana Sutta as our Vassāna Dhamma sermon subject of Dhamma talk. We try to explain that discourse because it's a very important discourse. Let us conclude our Dhamma sermon by sharing the merits with those who facilitate us to come together and listen to this Dhamma. It's a great meritorious deed. Today, this Dhamma Dana being sponsored by Mr. Srimal Alok Hettiarachchi, Mrs. Veena, daughter Avishi, and son Hasindu. They would like to think of their late parents, Mr. Hettiarachchi Matupala Pereira, Mrs. Piyasili Pagodarachi. Also, other relatives and friends, those who are listening to Dhamma, remember your loved ones who are no longer with us. Let us share our merits with them all. Sadhu, sadhu, sadhu. And finally, let us share our merits with the blessings with living, especially the beloved parents of Veena Nona. May they get the good health and happiness, and all other family members of Hettiarachchi family. May they equally benefit from this. May they have the good health and the success in their studies and other activities. May all those who are listening to this Dhamma also benefit from these merits, and may they be well, happy and peaceful. Bearing those in our heart, let us share our merits and blessings for everyone who participates. Also, may the Devas rejoice in these merits, and may they attain the supreme bliss of Nibbana. Bearing those in our heart, let us share the merits to Devas to conclude our Dhamma. May this Dhamma sermon be a great merit for you to attain the supreme bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Ākāsattā ca bhummattā devānāgā mahittikā puññantaṃ anumoditvā tirāṃ rakkhantu loka sāsanam. Ākāsattā ca bhummattā devānāgā mahittikā puññantaṃ anumoditvā tirāṃ rakkhantu maṃ paranti. Ākāsattā ca bhummattā devānāgā mahittikā Punyantang anumoditva tirang rakkantu maṃ paranti. Let us sit in few minutes meditation to finish our program for the day. Just relaxing the body, keeping it alert and awake, gently closing the eyes, resting the hands in the lap, letting our shoulders relax, keeping our neck and the head in a central point. If the body is comfortable, make our mind also comfortable by being happy. Bringing a gentle smile, let the happiness to lift any weight and pain or heaviness of the body.
With that comfort in the body and the comfort in the mind, repeatedly experience the posture, sitting, sitting, sitting. That helps to bring mind into somewhat limited area, which is our posture, the body. And slowly bring that more into focus by bringing your attention to the tip of the nostrils right above the lips. Slowly deepening, sharpening your attention. Notice the breath slowly in. Notice the breath slowly out. In breath. Now reflect on loving kindness. May I be well. May I be happy. May I be peaceful. As I am, may my parents, my family, all our good virtuous spiritual kalyana mitras, monks, and whole universe, may all beings be well. May all beings be happy. May all beings be peaceful. Bringing our palms jointly together, close to our heart. Slowly open the eyes and let the light to come in. Be happy for having this opportunity. Let us share the blessing. Keep the palms together. Namagan Ashirwada Karanna. Abhivadana Sīlissa Nityam Vaddhapachāyino Cattaro Dhamma Vaddhanti Ayuvanno Kambalam Ayurarogya Sampatti Sagga Sampatti Mevaca Ato Nibbana Sampatti Vinate Samichyatu. Sadhu. Sadhu, sadhu. Thank you very much for joining. Looking forward to see you again in the next week, Saturday evening. Dhammadana Blessing Program. Hamadinatama Thiruvan Saranai. May you all be well and happy.